damnation. Le dimanche, au salon, pêle-mêle se rue, des bourgeois ébahis la bizarre couille qui s'en vient, chaque année, à la foire des arts, vainement amuser ses aveugles regards. Ainsi, devant le beau, dont il ne s'émeut guère, l'obscur faiseur de gloire, appelé le vulgaire, va, la bouche béante et l'œil vide, pareil, à des flots de moutons bêlant vers le soleil. Là, cependant, un homme au front lourd de pensée, maigre, sous un manteau dont la trame est usée, dans un coin du jardin, debout, songe à l'écart. Les bras croisés, il fixe un douloureux regard sur les marbres dressés le long des plates-bandes. Le malheureux, il sent ses blessures plus grandes, et plus épaisse l'ombre où ses mots l'ont fait choir. Car lui-même, autrefois, maniant les beaux choirs, il eut les rêves blancs et bleus du statuaire. Mais bientôt, l'indigence a mis un froid suaire sur son ardent espoir et son haut idéal. Et d'autres ont grandi dont il était rival. Les eût-il égalés? Peut-être, mais qu'importe. Au maître que la gloire incite et réconforte, né avec un front riche et les doigts inspirés, ayez pitié de ceux qui vous ont admiré. Hélas, étant aimé qu'ils ne pouvaient plus vivre sans risquer l'aventure atroce de vous suivre. Maître, c'est en comptant leurs blessés et leurs morts que le vulgaire apprend combien vous êtes fort. Cependant qu'au pays serein de l'harmonie, vous voguez largement sous le vent du génie. Il tombe, les yeux pleins du ciel où vous planez, sur le pavé brutal des artistes damnés. Celui-là, comme vous, a connu le délice d'arrondir savamment une poitrine lisse sous la caresse lente et chaste de ses mains, de suivre avec respect des profils surhumains, pressentis dans le masque indécis de l'ébauche. Et nul n'a plus que lui, modelant le sein gauche, frémit d'aise et d'orgueil en y sentant le cœur. Mais à ce jeu des dieux, il ne fut pas vainqueur. Il n'avait rien. Le pauvre a dû tuer l'artiste. Après l'heure d'ivresse, il vient une heure triste, celle où la jeune épouse, au fond de l'atelier, soucieuse du pain que l'art fait oublier, regarde tour à tour ses enfants qui pâlissent, et le bloc que les mains de leur père embellissent, et, maudissant la glaise en sa stérilité, songe au fumier fécond du champ qu'elle a quitté. Ah, le travail sans fruit, la cuisante amertume, le sarcasme ignorant des critiques de plumes, l'envie ou le dédain des rivaux de métier, ces mots trempent le cœur et le laissent entier. Mais lire dans les yeux de la femme qu'on aime un reproche muet où l'on sent un blasphème, apprendre qu'on est fou, traître et s'apercevoir qu'en s'élevant on laisse à ses pieds son devoir. Il a fui l'atelier. Le pauvre âme héroïque compte l'argent d'un autre au fond d'une boutique. Son point de créateur, fait pour le marbre altier, trace des chiffres vils sur un obscur papier. Encore s'il pouvait, à force de descendre, s'abrutir, consumer son cœur jusqu'à la cendre, et, bien mort, s'allonger dans sa tombe d'oubli. Mais le feu qui l'étouffe est mal enseveli. Une pierre le suit qui veut être statue. S'il ne l'anime pas, c'est elle qui le tue. Sollicitant ses doigts par de lointains appels, elle passe et prend forme en des songes cruels. Et la forme palpite et, vaguement parfaite, murmure « Tu m'as vu, tu ne m'as pas faite ». À son heure, elle vient comme un remords fatal, et tout, jusqu'au comptoir, lui sert de piédestal. C'est elle, sa Vénus dans le chagrin rêvé, qui tous les ans ici, belle, noble, achevée, l'entraîne et prend place entre toutes ses sœurs, dont enfin le jeu loué dur des connaisseurs. Elle triomphe, et lui, l'univers le renomme. Il monte, il sent déjà presque un dieu, plus qu'un homme, le frisson glorieux des lauriers sur son front. Mais l'extase est fragile, et le réveil est prompt. Quelle chute profonde alors! Comme il mesure, tout à coup, d'une vue impitoyable et sûre, les degrés infinis de la gloire au néant, comme il se voit petit pour s'être vu géant,
Il pleure, mais l'épouse, attentive et sévère, le voyant défaillir et songeant qu'elle est mère, vient, lui parle, le prend par la main, par l'habit, le tire en le grondant. Je te l'avais bien dit, te voilà pour un mois pâle et mélancolique. Puis, par maintes raisons banales et sans réplique, irritant l'aiguillon de son tourment divin, l'arrache à l'idéal comme l'ivrogne au vin.